Nisenggipa sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na, da·alo na·simangna namgipa call-ko on·atna, namgipa call ong·china. Da·alo na·simangna dingtangmancha video ka·e mesokatna am·enga. Jekon nichimode ian audio interface ong·a. Da·alo chinga iako ra·bajok, ia audio interface-ko ra·bajok, ia Behringer company-ni ong·a. Chinga brebaaha, aro bia malikde bia ong·a, bini bimingko Abu G Momin minga. Chinga iako brebaaha, ian brebaan chinga second hand-kosa brebaa, chinga ripengskoaniko brebaa, biani through ra·aha, bia malikde ong·a. Chinga iako baita ra·baaha, chinga iako 2500 ra·baaha. Jasa jagnisan ong·enga gitaloni. Dem chinga da·o iako test ka·nigen. Na·simangna ia mesokatengon iako gaora dakna, rason daknade mesokatenga. Indimangba na·simangba ia dakgiparangko ra·e jakkalnade man·gen inesa ia video-ko mesokatenga. Maina bang·a manderangan dam komani gimin haida namjawakon, ga·sujawakon ineming chanchinaba donga mo, kenmanani bang·aba donga. Indimangba da·o an·ching test ka·e nigen iako mo, ia audio interface ong·a ian dam kombatgipa noba mamung gualani dongja ian. Dam kombatgipa ong·a, na·simang ia net-rangoba search ka·e nibo, ini damko na·simang nikgen. Ini damko na·simang online-o nigenchimode 3800-rang nanaba donga aro 3200-rang mo delivery-ni key ong·gen. Ian mo, ia na·simang search ka·e nibo dake. Iani company-de Behringer company ong·a. Ia U-Phoria UM2 mo. Ian China made ong·a, China tarigipa ong·a. Iako offline-o na·simang bregenchimode, baita nanggen, ia price-rangba donga. Iani price-ko na·simang online-o nibo, na·simang nikna gita man·gen, aro iani na·simang dokanrango bregenchimode, 4800-rang nanggen. Uni gimin na·simang brea ong·ode nambatade online-o brebo, unode na·simang damkoba komibate man·gen mo. Ian cheap ong·a mo, cheap price ong·a ineba mamung gualani dongja, ian audio interface ong·a, da·o an·ching kuli nigen. Aro bilongen mikka wachichak ong·aha, bilongen tusiaha, da·o na·simangna gitik gital video-ko ka·e mesokatenga, da·o an·ching iako test ka·gen. Ia namama namja aro salama salja, test ka·e nina mo. Ian mo ia Behringer company-ni ong·a, ia audio interface ong·a. Dake na·simang ino chatna gita man·gen, ia output donga aro ia USB computer tarigipa. Namnar ian iade headphone-rang na·simang knana gita man·gen, iako monitor-ona stepna gita man·gen, aro iara insert ka·ani jekai guitar-rang mo, aro iara Iara output amplitude ong·a, aro iara gain ong·a, aro iaba gain-an ong·a mic-ni mo, iara ini, dake mo. Ia amplitude ong·a ian. Da·o ang mic-ko connect ka·a, mesokatna mo, iano XLR cable-ko tepna nanggenchim, maina ide ian guitar-ni, anga guitar-ko connect ka·a, ino guitar-ko connect ka·na gita nanggen. Ian monitor off-an, ia monitor mo. Gamjahaba mo, ian dake. Ia monitor-de mo, ia monitor-ko on ka·na gita nanggen. Uni ja·mano iano teka ong·ode, ia mo. Ia gain donga mo, ia gain-ko on·atna nanggen. Indake, indake, gam·aba mo. Indake. Iara ian output-ni. Indake mo. Ian ki·sangchide ian ia. Iade USB-de ian nang·ni computer-ona ba nang·ni laptop-ona ra·anggen. Aro iade ian nang·ni maibani anggen mo, speaker-oni anggen output. Masigen degimna ian vocal-rang ong·ode ian, ino on ka·na nanggenchim iako. Off on ka·na nanggenchim mo. Dake chatna gita nanggen, da·o na·simangna kan·dike doke mesokatna. Anga iko recording ka·e nigen mo, ia re·angaha da·o recording ka·e nigen anga. Ro·ede kan·dike dokjawa, anga drum-ba dongja, ba dongja, ian demo-nasa mo. Ian recording ka·e mesokatna lamala mo. Ia recording step batenga mo. Ia baino recording ka·e nina. Mo. Ia, re·baenga mo. Ge. Ge mo. Bebeng apa mo? Ya, wavelength dongaba mo? Ge. Da·ode anga stop ka·nigen mo. Ia knae nibo da·ode. Iaba mo ia, da·ode nikaba mo na·simang ia. Iako. Ia nikaba mo, ia dongaba mo, record ka·aha iko, da·o anga wate mesokatgen mo. Ia. Ia mo. Recording ong·aba mo. Ia recording ong·aba mo. Are kode dokesan roatea mo, ia alamala doke ratea. Ka·sine waltingani gimin ka·sine dokaia dokaba. Nike mo? Ia recording ka·enga mo, ia recording ka·enga, ia wavelength re·bajok, recording ka·enga mo. Demo nasa ka·sine doke mesokatenga mo. Ia nike. Nike mo. Bon·aiha mo, example-sa kan·dike doke mesokata. Da·o anga iko mo example-na wate mesokatna ia ge·sara rhythm ong·a, ge·sara ia solo ong·a mo. Iakode ade mangba mixing-ba ka·ja, mangba ka·ja aro nameba dokja, doklange roataia. Indigen na·simangna mesokataisa mo ia wavelength-ko mesokata, wavelength-ko i·bako mesokataisa mo. Indigen ia na·simang nikna gita man·gen gam·ako indike. Mo. Ia nike mo, ia nike re·baia mo. Ia mo, indigen ong·gen mo, ian indigen ka·na gita man·gen ia re·baia mo, iani giminsa anga mesokatenga. Iachina anga recording ka·e nia mo, da·o na·simangna recording ka·e mesokata. Ia gimikan mo, wavelength gimikan re·baa, na·simangna iako mesokataisan ong·aia. Anga name dokatnade man·ja, mainanoba waltingaha, aro somairang chu·ongja, uni gimin ia re·bama re·baja, connection ong·ama ong·jakosa na·simangna mesokataisan ong·aia mo. Mitelbea na·simang sakantikon ia video-ko nianina, da·alo anga na·simangna ia audio interface-ni gimin on·chi talataha, na·simang bree chakna gita man·gen, saoba na·simang gisepo brena sikenchim ong·ode, brena gita man·gen, aro ia dam komani ong·genchimoba, demo gitade ba demo-san ong·ja, choli salaia mo. Uni gimin jakkalchengna gitade, na·simang ra·na gita man·gen iako. Iani dam na·simang 3800 man·aigen. Aro una agreba na·simangni biapni krimo 3850-naba donga, 3500-naba donga, aro basakode offer-ba man·aia. Da·alo na·simangna iako anga na·simang test ka·aha mo, test ka·esan ong·aia, aro nameba dokeba mesokatna gita man·ja, maina waltingaha, somairang chu·ongja, somairang chu·ongjani gimin, aro nokpara dongani gimin, salrangko dakple, dame rake rake dokna man·jani gimin, na·simang name rikede haida mesokatna man·janaba donga. Io mo changgipino doke mesokatna mo, da·alni video-san ong·aia, na·simang sakantikon ia video-ko niani mitela.